Assalawma áleykum. Men medikalıq centr urolog shıpakeri Qutlımuratov Rashidpan. Búgingi sáwbetlesiw temamız erkekler biypushlıǵıǵa arnalǵan. Erkekler biypushlıǵı degenimizde bul úlken mashqala bolıp esaplanadı. Biziń xalqımız yamasa mentalitetimizde urolog shıpakerge jolıǵıp, óz mashqalaların ya problemaların aytıwǵa kóp er azamatlarımız arsınadı. Bul qáte dep esaplayman. Sebebi erkekler, biypushlıq tek áyel tárepten emes, erkek tárepten hám kelip shıǵadı. Endi degen menen biypushlıqqa toqtap ótetin bolsaq, biypushlıq tuwma hám arttırılǵan bolıp bólinedi. Tuwma degenimizde bul hár qıylı xromosomalıq keselliklerdiń nátiyjesinde kelip shıqqan bolsa, arttırılǵan bul hár qıylı jınısıy joldaǵı keselliklerdiń nátiyjesinde kelip shıǵadı.